Apakah terdapat istilah seperti tasawuf dalam zaman baginda Nabi Muhammad SAW? Bagaimana istilah ini timbul? Apakah hukum membuat perkara ibadah yang tidak dilakukan oleh Nabi junjungan kita SAW? Istilah atau nama ilmu tidak pernah menjadi persoalan pada zaman Nabi Muhammad SAW maupun Khulafaur Rasyidin. Namun dalam jangka waktu 23 tahun kenabian, Baginda SAW telah membentang keseluruhan teras ilmu yang merupakan suatu segmen utama dari rangkuman Risalah. Berbagai istilah ilmu mula timbul selepas zaman mereka, yaitu setelah segala teras ilmu yang diajar Rasulullah SAW dan para sahabat berkembang luas. Justru, selepas puluhan tahun dan mengalami evolusi yang agak teruja, barulah timbul pembahagian ilmu mengikut susunan yang kita kenal hari ini. Tujuan asal penyusunan kategori dan istilah ilmu itu, sebenarnya adalah untuk memenuhi keperluan umat Islam yang semakin ramai jumlahnya, dan memudahcarakan proses pembelajaran mereka. Usaha cendekiawan Islam ke arah pembinaan klasifikasi ilmu itu lebih didasari oleh keperluan dakwah dan kesesuaian permintaan zaman. Dari gembelingan tenaga dan daya para alim kita itu, tercetuslah pelbagai bidang ilmu yang antaranya dinamakan tauhid, fikih, tasawuf, tafsir, hadis, falak, nahu, mantik, adab, iktisad, qawaid fiqhiyah, zirai dan lain-lain. Sebagai orang Islam, kita mungkin begitu akrab dengan bidang ilmu tauhid dan fiqh. Ini berpunca dari pendedahan dan penekanan dasar dalam usaha membentuk kepribadian muslimin. Pengolahan dan perbahasan ilmu-ilmu tersebut oleh para alim terkemuka seperti Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Hanafi dan Imam Hanbali pula memang telah terkenal dan meluas. Jasa dan keberkahan mereka telah dan akan terus membantu umat Islam mencari dan mencetak kepribadian muslim yang berwibawa. Kepribadian seseorang muslim sebenarnya terletak pada keteguhan iman dan ketinggian ilmu yang dapat meningkatkan derajat seseorang di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hal ini dapat dilihat pada firman Allah Subhanahu wa Ta'ala di surah Al-Mujadalah ayat 11, Allah akan meninggikan orang-orang yang beriman di antara kamu dan orang-orang yang diberi ilmu pengetahuan beberapa darjati. Dari sudut keutamaan dan pendedahan mungkin kita mendapatkan suatu pendekatan yang diselimuti suasana kurang kesungguhan dalam mempelajari ilmu tasawuf. Ia ada kaitan rapat dengan sejarah perkembangan ilmu dalam dunia Islam yang diselangi berbagai cita rasa dan pengaruh kepimpinan dan pilihan mereka sendiri. Nabi Muhammad SAW berperanan penting dalam berbagai bidang kehidupan umat Islam. Selain tugas kerasulannya, Baginda SAW juga seorang pemimpin negara dan reformer sosial. Antara yang paling menonjol, Baginda SAW adalah seorang sufi atau pengamal tasawuf. Amalan Baginda SAW sebagai ahli sufi sebenarnya telah disampaikan kepada para sahabatnya, berarti muslim yang ditemui Nabi SAW atau melihat Baginda. Sejarah telah banyak merekam kehidupan zuhud para sahabat yang penuh hikmah, dan manifestasi cinta mereka kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang sukar ditandingi. Amalan sufi Baginda itu terpapar pada akhlaknya yang tinggi atau al-akhlakul karimah seperti zuhud. Pengiktirafan Allah Subhanahu wa Ta'ala akan ketinggian akhlaknya Nabi SAW jelas terpapar pada firman Allah Subhanahu wa Ta'ala di surah Al-Qalam ayat 4, dan sesungguhnya kamu, wahai Muhammad, mempunyai budi pekerti yang teragung. Allah Subhanahu wa Ta'ala memuji Nabi SAW karena memiliki akhlak mulia dan menyeru manusia menuruti jejak langkah Baginda. Rasulullah SAW sendiri sentiasa berpeluang memiliki kekayaan, tetapi Baginda memilih suatu kehidupan yang didasari kemurahan hati dan sifat penyayang terhadap fakir miskin. Sifat mulia ini yang dimiliki oleh Nabi SAW harus dijadikan contoh sesuai dengan firman Allah Subhanahu wa Ta'ala di surah Al-Baqarah ayat 142, dan demikian pula kami telah menjadikan kamu umat Islam, umat yang adil dan pilihan agar kamu menjadi saksi atas perbuatan manusia dan agar Rasul menjadi saksi atas perbuatanmu. Kebanyakan para sahabat juga mengamalkan zuhud, yaitu hidup dalam keadaan serba sederhana dan membelanjakan harta untuk anak yatim, orang miskin dan sebagainya demi kebajikan ummah. Istilah zuhud ini tidak seharusnya disalahartikan sebagai pengenepian atau tidak berperanan dalam soal keduniaan. Islam tidak sekali-kali melarang muslimin mencari kekayaan. Malahan ia merupakan suruhan Allah Subhanahu wa Ta'ala yang terdapat di surah Al-Qasas ayat 77, dan carilah pada apa yang telah dianugerahkan Allah kepadamu untuk kebahagiaan di akhirat, dan janganlah kamu melupakan bahagianmu dari kenikmatan dunia, dan berbuat baiklah kepada orang sebagaimana Allah telah berbuat baik kepada kamu. Para sahabat seperti Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, Sayyidina Utsman bin Affan dan Sayyidina Abdurrahman bin Auf merupakan niagawan yang berjaya dan kaya.
Begitu pula Sayyidatina Siti Hadijah, istri Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Apa yang dituntut adalah memperlakukan harta itu untuk kemaslahatan pribadi, keluarga, dan ummah sehingga membantu tercapainya keadilan sosial. Terima kasih karena mengikuti tausiah tentang tasawuf bahagian pertama. Sila subscribe dan tekan lonceng untuk dapatkan notifikasi bahagian kedua dan bahagian seterusnya. Setelah mendengar ringkasan tausiah tentang tasawuf, dan sekiranya Anda memilih untuk menjadi manusia Islam yang kafah, Anda boleh bergabung dengan kami untuk tujuan murni. Sila tekan butang link di bawah ini.